E seki inportan zordi, seki pe resortir, mo panse, seki kler e net, seki nou'nn dir depi avan. E dayer, nou pa'nn bizin poz kestion. E seki Misie Kaya inn dir, pena constituency clerk. Mo panse ki dimoun pe rode plis ki sa, informasion. E mo redir, kifer nou'nn ariv la? Se parski swisid zordi inn vinn murder, cover up, ek institision pa pe fonksione. Kifer nou pe ankete? Institision pa pe fonksione. Kifer nou'nn bizin al rod prev? Institision pa pe fonksione. Kifer nou'nn bizin al rod dokiman? Institision pa pe fonksione. Kifer nou'nn bizin fer meeting? Institision pa pe fonksione. Kifer nou'nn bizin al partou? Se pou sa rezon la. E zordi, non selman sela, zot inn tann osi State Trading Corporation ki'nn dir sa, so la inn fini deside ki pou done sa, seki nou apel sa tender la. Me pena zis sa, ena plis ki sa. E me selman nou bizin ena enn volonte pou rode, enn volonte pou ouver nou lizie. Seki inportan, pa oubliye, li'nn disparet a Quatre Bornes. Pa oubliye ki'nn retrouv so lekor dan Telfair. Pa oubliye ki ena prev ki devan nou, me pa pe ankete. Pa oubliye ki so box email pa ankor fouye. Pa oubliye ankor enn fwa ki ena enn bouton. Ena enn kantite, tou zournalis ki la, zot tou kone. Enn kantite kiksoz pa pe rode, ziska kan? E la nou ankor zis lor lafer Kistnen ki nou pe kapav dir rod tou sa letan, fer tou sa letan la, me nou ena lafer Kanakia, nou ena lafer Fakou, nou ena lafer dan isi mem Miss Potia, nou ena tou sa bann ransegnman. E zordi nou ena Marcelin Imbert, nou ena lezot dimoun ki'nn disparet, nou ena bann dimoun ki'nn disparet, pa'nn tann nanye, nou ena bann pandi ki'nn gagn kodan, nou ena lipie koupe, lame koupe, e bannla dir pandi. E answit, mo bizin redir lapres, kouma se fetil ki ou fek kone ki dan ka Kistnen, lapolis ti dir ou swisid? Zordi murder. Kanakia, swisid. Zordi murder. Trwaziem, nou'nn gagn ka Manan Fakou, zot konn zistwar ki'nn rakonte, apre ki zistwar inn rakonte apre. E zordi kan pe dir zot lor Marcelin Imbert, dimoun dir non, aksidan. Me bann dimoun, kan pa anvi trouve, pa pou trouve, kan pa anvi tande, pa pou tande. Donk, mo pe dir Larepiblik de Moris, e mo'nn dir sa o Premie Minis, mon ser Premie Minis, mo redir li. Pa palab seki mo pe dir, e ou kone pa palab. Me les nou fer enn defi, nou fer enn fas a fas, nou diskit tousala, Misie le Premie Minis. Nou diskit koripsion, nou diskit Angus Road, nou diskit private prosecution, nou diskit ou bann minis ki voler. Si zot pa voler, ou dir mwa ou'nn fer lanket, zot pa voler, e mo montre ou kouma zot voler. Gramatin mem, mo gagn lot tep. Mo bizin fer so tes avan. Prev pe kontign vini mem, enn par enn. Me se pou sa ki ena fwa, ena enn solidarite de bann dimoun ki pouri. Solidarite de pouri existe. Solidarite de ripou existe. E sa solidarite la ki pe fer zot tenir. Donk, lepep morisien, morisienn, inn ler pou revey ou. Revey ou. Si ou vremem krwayan, ki ou per? Ki ou per? Sa mo dir, touy mwa. Mo pre pou rann kont, mwa. Eski zot pre pou rann kont? Eski zot pre, mem parmi la zournalis, ki ena sertin zournalis pe rod kouver sertin soz ki zot kone ki mo pe dir vre, ki zot kone ki bann dimoun la pouri, zot kone inn touy dimoun, e ena dimoun pe rod zwe, koz manti? Donk, nou pou kontign swiv. Malerezman, lematin, mo bloke. Mo felisit kamarad Badin, mo kamarad Rouben e tou lezot kamarad ki pe kontigne isi, Grenade, nou kamarad César Mungroo, bann kamarad kouma Piren, Saoud, e tou kamarad Akshay, e tou kamarad ki pe donn koudme, e pou dan le konba. E lalit ne fe ke kontigne, kamarad Payendi. Demin nou pou isi, anmemtan nou ena lezot travay pou fer. Me mwa, mo krwar, seki mo fek koze ek bann kamarad, nou pou bizin ogmant nonb reynion prive pou explik dimoun e meeting. E mo espere disi demin tanto, nou pou dir zot bann lalis, bann prosin rankont ki nou pou ena lasemenn prosenn avek lepep. Nou pou sorti depi kot nou ete pou bizin ena bann reynion dan diferan plas de lil. E mo fer enn apel tou dimoun ki anvi ed nou, kontakte momem ou kontakte lezot kamarad ki zot kone zordi pou donn koudme neseser, inn ler pou fer seki bizin fer dan nou pei, dan lintere nou bann zanfan.